Góðir áhorfendur, nú að hefjast samtal Alþýðusambands Íslands við flokkana. Drífa Snædal ræðir við Loga Einarsson, formann Samfylkingarinnar. Kæru áhorfendur, ég býð ykkur hjartalega velkominn til þessara beinu útsendingar. Nú erum við að hefja ákveðna vegferð hjá Alþýðusambandinu. Það sem við bjóðum upp á samtal við formenn þeirra stjórnmálflokka sem bjóða fram til Alþingis í september. Við gefum fólki færi á að senda inn spurningar á asi@asi.is til þess að ná þeim tilgangi okkar að þetta verði upplýsandi fyrir kjósendur þannig að þeir verði betri stakk búnir til þess að taka ákvarðanir hvað ber að kjósa. Og grunnurinn að þessu samtali í rauninni þetta skjal sem að við samþykktum og birtum fyrir 20 síðan undir yfirskriftinni það er nóg. Þar sem við svona leggjum fram okkar áherslur og erum núna að gefa flokkunum og forystumönnum þeirra tækifæri til að bregðast við því. Hjá mér sestur Logi Einarsson, formaður Samfylkingarinnar, velkominn. Takk. Ég ætla nú kannski að byrja á því sem verður eitt af stærstu viðfangsefnum stjórnmálanna núna, hefur verið og verður sennilega áfram og það eru húsnæðismálin. Það er alveg ljóst að það vantar svona 3-4.000 íbúðir og það eru fleiri að flytja til landsins heldur frá því. Það er að verða breytingar á búsetu háttum fólks, þannig að það eru færri af hverju heimili sem þrýstir á fjölgun húsnæðis. Þeir hljóta að tekið þetta til umfjöllunni á Samfylkingunni. Já, ég meina húsnæðismál hafa auðvitað verið rauðu þráðurinn í hérna stefnu og hugsjónum hérna jafnaðamanna auðvitað í áratugi og við komum að þessu stofnun þessa félagslega húsnæðiskerfi sem að Framsóknarflokkur og Sjálfstæðisflokkur lögðu niður á sínum tíma. Húsnæði, öruggt húsnæði eru auðvitað bara grunnþörf og eru auðvitað umgjörðum það sem við köllum heimili sem er kannski óefnislegt en gríðarlega mikilvægt. Ég held að vandinn sé tvíþættur í dag. Annars vegar er það þegar þessar sveiflur, þar sem er annarkvort of mikið á markaðnum eða of lítið á markaðnum og aðgerði stjórnvalda hafa í gegnum tíðina allt og oft beinst að því að gera fólki kleift að koma sér inn í húsnæði með þeim afleiðingum að húsnæðisverð hefur hækkað og kjarabótinn hefur étist upp í hærri leigu eða hærri afborgunum. Við þurfum einhvern veginn að stíga fastar inn í eftirspurnarhliðina og það hefur verið gert að mörguleiti ágætlega í samvinnu ríki, sveitafélaga og meðal annars launþegarhreyfingarinnar með þessum stoppstyrkjum og það er gott og við þurfum eiginlega að horfa lengra fram í tíman með þeirri aðferð eða að minnstakosti að þau opinbera stígi þéttar inn og sé virkari aðili í því að tryggja til langs tíma fyrir sjáanlegt öryggi í framboð og húsnæði. En hvernig verður það gert? Já, það verður gert annars vegar með því að styðja við þessa leið sem að hefur verið hafin með til dæmis þessum íbúðafélögum eins og Bjargi og fleirum og koma með ríkulegri stoppstyrki og gera kannski þessum óhagnaðardrifnu félögum möguleika til þess að byggja fjölbreyttar og byggja kannski eiginlega en betri íbúður heldur en að þó hefur rúmast innan þessa kerfis. Síðan er alveg möguleiki að hið opinbera komi bara sjálft inn og tryggi framboð á leiguhúsnæði. Við mögum heldur ekki gleyma hinu þættinum sem er að við búum í landi þar sem að veðrátta er slíka það er bara flókið að byggja og flóknara heldur en víða annars staðar. Við erum langt frá mörkuðum sem að hérna skaffa okkur efni og við erum með hérna gjaldmiðil sem að gerir fjármagnskostnað dýrar heldur en ella. Þannig að það skiptir óbáslega miklu máli að við leggjum mikið púður í byggingar rannsóknir til þess að við gerum heilnæmt gott húsnæði eins ódýrt og hægt er og þess vegna skýtur skökku við að það er verið að leggja niður allar miðlagar byggingarannsóknir á Íslandi núna með niðurlagningu nýsköpunarmiðstöðvar. Við myndum snúa því tilbaka. Takk fyrir þetta. Þetta líka snertir svona hugmyndafræðilegan ágreining um velferðarsamfélag bara yfir höfuð og núna náttúrulega vísa ég svolítið í sögu sósíaldemokratíska flokka á Vesturlöndum þar sem þið svona fóruð þessa þriðju leið á sínum tíma undir forystu Tony Blair þar sem var svona fjölbreytt rekstraform, það var svona meiri trú á markaður myndi leysa velferðar samtíma velferðamálin
Þetta er náttúrulega einn stóra svona hugsjóna skautunin á að leggja áherslu á það að markaðurinn geti leist velferðamál eða hvar leggja mörkin þar. Hefur samfylkingin svona fundið einhver takt í þessu og þá er ég að tala bæði varðandi húsnæðismál sem er náttúrulega, hérna, við vitum að markaður mun ekki leysa húsnæðismálinn. En líka bara heilbrigðismál og velferðarmál yfir höfuð. Já, já, ég tel að við höfum gert það og auðvitað erum við náttúrulega undir sömu sök seld eins og allir aðrir flokkar og allt annað fólk að við sveiflumst með tíðarandanum. Hins vegar erum við mjög skýr um það að grunnþörfin og almanna þjónustan á náttúrulega fyrst og fremst að vera tryggð að hinu opinbera. Og það á náttúrulega ekki síst við heilbrigðiskerfið og menntakerfið, en við sjáum það líka að í húsnæðismálum þá auðvitað geta líta á húsnæði öðrum augum heldur en aðgengi að vatni, aðgengi að fötum og aðgengi að rafmagni eða öðrum innviðum. Þetta eru innviðir sem eru okkur nauðsynlegar, ekki síst sem að búum hérna norður hjaranum. Þannig að við teljum að hlutverk ríkisins á þessu markaði eigi að vera stórt og tryggja að minnstakosti grunn öryggi allra og möguleika allra. Það hindrar þó ekki að það séu einstaklingar inn á húsnæðismarkanum. Við höfum líka einstaklinga sem eru að vinna í heilbrigðiskerfinu, Reykjalund og SHA og það er hægt að lifa með því ef að þú gerir bara mjög stífar kröfur það með hvaða hætti þjónustan er keift og gæður tryggt. En hins vegar höfum við verið mjög stíf á því að heilbrigðiskerfið og menntakerfið eigi fyrst og fremst að vera opinbert. Ef ég túlka svona orðin, að þá voru að segja að það er ekki arðvæða velferðina. Nei, guðum er almáttugur og við höfum náttúrulega séð mörg dæmi þess og við lesum í bókum um leiðir nýfrjálshyggjunar í Bretland og Bandaríkjunum þegar það var eiginlega svo þrengt að almannaþjónustunni að það var þetta sína fram á að hún réði ekki við þetta og þetta var látið hendurnar á enga aðilum sem að bruta hana niður í hagnaðarvon. Við erum að mörguleita sjá þetta líka núna í hjúkrunaheimilum. Það er búið að liggja fyrir í 5 ár að minnstakosti að það vantaði 4 til 5 milljarða inn í kerfið. Sveitafélög sem að hafa verið með þetta í fanginu hafa þurft að taka peninga úr öðrum rekstri sínum meðal annars í aðra öldrunarþjónustu til barna, til unglinga, í sálfræði þjónustu, gátu þetta ekki lengur, skila þessu og þetta er núna látið í hendunar á hérna, einkahlutafélagi. Og við skulum sjá hvað gerist. Það er alveg örugt mál að það er bara tvennt sem getur gerst. Annars vegar sér ríkið að sér og kemur meiri peninga inn í þetta eða þá að það þarf að lækka laun hjá fólki, þrengja að íbúunum eða önnur slíkt. Þannig að þetta er leið feigðar og við eigum ekki að gera þetta. Við eigum að tryggja fólki frá vöggu til grafar öryggi og hið opinbera er best í stakk búið til þess að sinna því. En við veitum náttúrulega nákvæmlega hvað gerist náttúrulega í þínu gamla kjördæmi og Akureyri og þínum heimabæ að þar er einmitt verið að lækka laun fólks. Ég var með það í huga einmitt. Til þess að mæta hérna kröfum aðhald, þannig að þá greinilega fara að skera þar niður. Og þá erum við að tala lægstlauna af fólki sem sérum gamla fólki. Og þetta er óþolandi og ég vil ekki trúa því að þetta hafi verið meðvitu stefna stjórnvalda, en manni dettur nú í huga að einhver hafi getað spáð þessu fyrir vegna þess að þetta er búið að liggja fyrir. Ég var í bæjarstjórn 2014 á Akureyri, þá lá fyrir að það vantaði pening inn í reksturinn, þannig að þetta er búið að vera viðvarandi deila síðan og það væri mjög sérkennilegt hún leistist svo nokkrum korterum eftir að einkaðalar eru konum með þetta á sínar hendur. Nú ætla ég aðeins svona, ég er að reyna að tvinna svona einn spurningar sem hafa komið frá áhorfendum. Við náttúrulega göngum fram með þetta slagur það er nóg til. Já. Og í því fels náttúrulega það skiptir máli hvernig á að skipta kökunni. Við vitum það að hérna, það er ekki sátt í samfélaginu dreifing hérna, auðavana. Við höfum líka sýnt fram að það að lægst launa fólki eða fólk með lægstu tekjurna, það eru líka að tala um öryrkja og ellilífeyrisþega. Hafa þurft að taka svo aukna skattbyrðar ef við horfum svona 10-15 ára aftur í tíman. Hvernig ætlið þið að bregðast við þessu? Hvernig ætlið þið að beita skattkerfinu til jöfnuðar? Því nú reikna ég með það sem þið eru jafnaðamanna flokkur að þið viljið gera það. Já, algjörlega og fyrst vil ég segja það að sko stærstu almanna hagsmunir samfélagsins er mikill jöfnuður. Jöfn samfélag þau eru líklega til að vera heilbrigð, sterk og framsækin heldur en önnur.
Þannig að þetta er auðvitað margþætt. Í fyrsta lagi náttúrulega þurfum við að taka á þeim bráðavanda sem nú er og að tryggja að það fólk sem hefur orðið harðast fyrir þessari kreppu komist út úr þessu COVID-fári án þess að heimili þess sé bara tjónað margra ára eða áratuga skeið. Í öðru lagi þurfum við að fara í almennar skattkerfisbreytingar þar sem að við í rauninni notum skattkerfið með enn ríkara mæli, ekki bara til tekju öflunar, heldur tekju jöfnuna. Mm. Þar held ég að við ættum að horfa á það að lægstu og meðalaunin þau í rauninni borgi minni launaskatt og við séum í auknu mæli að beina sjónum okkar að fjármagninu og fjármagnstekjuskattnum. Það skiptir líka máli núna í þessum miðu tæknubreytingum þar sem að sko sífellt færri hendur koma að sköpun mikilla verðmæta og ekki viljum við að þessi verðmæti safnist saman og enn meiri hraða og enn færri hendur í miklu meira mæli heldur en áður hefur þekst. Mm. Eru þeim að útfæra tillögur í þessu? Hvernig að fara með fjármagnstekjur framtíðarinnar? Já, við erum að útfæra þær, vegna að þetta skiptir máli. Í þriðja lagi skiptir líka máli náttúrulega að við horfum á hérna millifærslukerfin og við erum búin að sjá tennurnar dregnar úr barnabótakerfinu og vaxtabótakerfinu á síðustu 10 árum og við þurfum að breyta því vegna að þau eru líka mjög skilvirk leið til þess að jafna kjör fólks. Mm-hmm. Í fjórða lagi þurfum við líka að skoða almannatryggingakerfið. Og aðbúnað öryrkja og sums gamals fólk sem hefur það bara mjög lélegt. Meðal annars til dæmis hef ég sé tölur það að 70% þeirra sem er á vestu kjörum meðal aldraða, það eru konur. Mm. Og þetta eru konur sem hafa komið seint út á vinnumarka en jafnvel konur sem hafa fluttinga seinna og eru réttinda lausar. Og það er gríðalega mikilvægt að við einbeittum okkur að því að hækka þessar grunnbætur og laga þær. Þannig að það sé hægt að lifa þeim, en jafnframt þurfum við auðvitað líka að minnka skerðingar, þannig að við hvetjum fólk frekar til athafna heldur en að festu þau í fátækragildru. Nú ætlum ég að fara í smá tæknilega spurningu, sko, af því að þetta kemur upp á borð til okkar aftur og aftur og við vitum það að það hefur verið umdeilt lífeyrissjóðakerfið sem er í rauninni... Svolítið við ríkið að sakast út af harkalegu skerðingum. Þannig að fólk hættir að sjá að haga sér í því að greiða í samtryggingakerfið, í lífeyriskerfið sem er áhyggjefni í sjálfu sér. Og við erum búin að vera samtalið við öryrkja og aldraða og þá eru svona tvær leiðir í þessu annarkort að hækka frítekjumarkið í lífeyriskerfinu upp í 100 áskall til dæmis eða draga úr skerðingum. Eru þið með einhver mótaða tillögur í þessu? Því ég veit að þessi spurning kemur upp aftur og aftur. Nei, ég meina við höfum fyrst og fremst vilja setja okkar púður í það núna að hækka grunnlífeyrin sem að eru þetta bara núna, já, ég hef það bil 100.000 króna undir í rauninni lámaslaunum og við erum að sjá kjara gliðnun verða ár frá ári. Og þetta fólk fjarlægist þennan veruleika venjulegs fólks meira og meira. Þannig að það er nú kannski fyrsta áhersla okkar. Sko. En síðan höfum við talað það bæði að draga úr skerðingum en líka hækka frítekjumarkið. Mm. Ég meina frítekjumarkið öldruðum hefur ekki hækkað síðan 2010 eitthvað svoleiðis. Og ætti að vera nær 200.000 kallinum heldur en þessum 109.000 kallin sem það er núna. Sko. Mm. Þannig að það er gríðaleg vinna þarna. Og þess vegna skiptir svo miklu máli að við rífum okkur upp úr þeirri kyrstuðu sem það felst í að vera með ríkistjórn, róttaks vinstriflokks öðrum megin og blás hægriflokks hinum megin sem að enda alltaf í einhverju málamiðlun. Ef það er gert eitthvað á vinstri hliðinni þá það líka gera eitthvað á hægri hliðinni. Núna þurfum við samstillt stjórnvöld sem að geta snúið kursinum og hérna silt í áttina að jafnara og öruggara og betra samfélagi. Mér hefur verið mjög hugleikið sko öryggishugtækið hérna fyrir 40 ár síðan, þá fjallaði það sko hernað og valdajafnvægi á milli ríkja. Núna hefur öryggishugtækið breyst svolítið, þannig að við erum að tala öryggi okkar í nærumhverfinu, inn á heimilum og fyrir lausendur ofbeldi, en líka afkomu öryggi. Já. Og það er náttúrulega eitt stærsta viðfársefni allra tíma, það er afkomu öryggi. Og fólk hérna á Íslandi býr ekki við afkomu öryggi. Lægstlauna fólki gera það ekki
öryrkjar, sumir ekki, sumir aldraðir heldur. Hvernig ætlið þið að tryggja afkomu öryggi landans? Ég spyrja bara stærstu mögulegu spurningana. Ég meina það verður auðvitað náttúrulega með því að hérna, sem sagt, beita okkur í gegnum skattkerfi fyrst og fremst. Tryggja það að peningandi dreifist jafnar. Það verður auðvitað með því að tryggja það að hérna, grunn afkoma fólk sem er ekki á vinnumarkaði sé nægileg. Þetta er auðvitað gríðarlega flókið vegna þess að ójöfnuður hann birtist á svo ótrúlega fjölbreyttan hátt sko. Fjármálaráðherra tala gjarnan tekju ójöfnuð eða tekju jöfnuð sem er auðvitað góður í samanburði mjög mörg önnur lönd en hann skautar fram hjá til dæmis hérna, fjármags ójöfnuði, hann skautar fram hjá því að 20 ára gamall einstaklingu með grunnskólapró er líklega til þess að lifa 5 árum skemur heldur en 20 ára einstaklingu með háskólapró. Mm. Hann skauta fram hjá unga fólkinu sem hefur ekki fjárhagslegan bakjarl til að koma sér húsi yfir hérna, þak yfir höfuðið. Hann skauta fram hjá þeim byggðar ójöfnuðum sem felst í því að það kostar margfalt meira að sækja sér læknisþjónustu eða þú býr á stöðva fyrir þið heldur en í Reykjavík. Mm. Þannig að þetta er gríðalega stórt verkefni og þetta er gríðalega flókið. Eitt er að tryggja allir hafi tekjur frá mánuði til mánaðar til þess að lifa. Annað er að fólk hafi öryggi sem felst í það getur sótt sem menntun, heilbrigðisþjónustu og auðvitað bara tekið þátt í þeirri gleði og hérna lit sem að lífið á að bjóða öllu. En hitt er svo líka auðvitað að hérna, hitt er svo líka að ráðast í alla þessa anga sem að þarf að laga. Og þess vegna sé ég enga aðra möguleika. Heldur en að við taki samstilt ríkisstjórn sem að deilir að minnstakosti svona grunn hugmyndafræðinni mm. þó að við deilum kannski einstakar útfæslur. Og hvernig myndi svo ríkisstjórn lítið út? Já, ég meina, þú veist, pólitíski nágrannar okkar eru þetta vinstri græn, eru framsókn á sínum bestu dögum. Mm. Píratar hafa oft stíð líka inn mjög félagslega þengjandi og svo eru nýjir flokkar að hérna, láta á sér kræla líka. Sko. Mm. Þannig að klárlega félagsríkisstjórn vinstri stjórn með grænar áherslur af því að það skiptir líka gríðarlega miklu máli að sú leið sem að við fetum inn í framtíðina bæði auðvitað í aðgerðum gegn loftslagsógninni og ekki síður sem að viðbrögð við tæknibyltingunni að hún í rauninni tryggir sanngjörn umskipti þannig að verst setta fólkið verði ekki fyrir öllu og ég er bjartsýn að því að með samstilltri ríkisstjórn getum við tryggt að tæknibreytingin geti aukið verðmæti minkavistbor og eitt fátækt. Mm. Það er að halda þingi okkar í haust undir yfirskriftir réttlátt umskipti og þetta er náttúrulega eitt stóru viðfarsefnum. Við finnum það þegar við förum út í krónuna, þar eru kassarnir bara teknir við handaflinu og líka sjáum við það í versmiðum. Mm. Þannig að þetta var náttúrulega eitt stóru viðfarsefnum framtíðarinnar, hvernig á skattleggja róbótana, hvernig á skattleggja framleiðinina til þess að allir njóti góðs af því. En við erum svona að fara að hérna sigla undir lokin á þessu og mér langar svolítið af því að það er okkar metnaður að bara hérna fá upplýsandi samtal sem þetta hefur verið en líka bara gefa formönnum stjórnmálaflokkanna tækifæri til að tala millilega laust við félagsfólk í aðildarfélögum ASÍ. Þannig að ég var hugsa að gefa bara hvað langar að segja svona í örstuttu máli á lokum við hérna kjósendur sem eru vinnandi fólk allt land og þá sem heia hérna daglegu lífsbaráttu? Já, það er í stuttum máli það að það skiptir ofboðslega miklu máli að við tökum og snúum bátnum núna og keirum öruga átt í átt að samfélagi meiri jöfnuðar og hérna og réttlætis. Við erum ofan í þau vandamál sem að við erum að glíma við í dag, sem þarf að við það vinna í, þá erum við líka takast á við mjög krefjandi og erfiða tíma. Annars vegar er það nauðsynleg barátta gegn loftslagsógninni og svo hins vegar eru þessar tæknibreytingar sem við töluðum um áðan. Og til þess að við getum orðið gerendur í örlögum okkar, þá þurfum við samstillta stjórn landsins sem er einingum að fara í þá átt. Megin markmið okkar í kosningunum verður að ráðast í aðgerðir sem tryggja fólki öryggi og möguleika frá vöggu til grafar. Það verður að innibera það að við förum mjög markvist í skattkerfið
Þannig að það sé ekki bara láti nægja að nota það til hérna tekju öflunar, heldur líka tekju jöfnunar. Að við förum yfir heilbrigðiskerfið okkar, menntakerfið, húsnæðismálið, allt með því augnamiði að jafna stöðu fólks í landinu. Jöfnuður verður öruglega höfuð tema þessari kosningabaráttu. Vegna þess að við höfum séð það í þessari kreppu, það þekkt afleiðing kreppu að ójöfnuður eykst og hann hefur sannarlega gert það í þessari kreppu líka. Það of margar almennar aðgerðir, of fáar sértakar aðgerðir sem að miða bara að því að hjálpa þeim sem að þurftu að halda og niðurstaðan sú að við sitjum í miðri kreppu með einhvers konar vísbendingu eignabólu, bæði á húsnæðismarkaði og verðbréfamarkaði. Það hefur verið að nýtast því fólki sem hefur haldið vinnunni sinni og jafnvel í betri stöðun áður en það hefur sannarlega ekki gagnast þeim sem urðu virkileg fórnalum þessara kreppu þar að segja þessu mistu vinnuna og þau sem voru lág launuð og illa stödd fyrir. Logi Einarsson, kæra þakkir. Takk sem við leysum.